semua perkara ini, pencerobohan ini, penderhakaan ini akan terbongkar dan dihurai satu persatu. Tetapi saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, di dalam kesempatan ini suka saya menyatakan bahwa pencerobohan di Lahadatul bermula daripada penderhakaan Tun Dr. Mahathir dengan memberi kad pengenalan kepada pendatang asing. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, banyak macam perilaku yang telah kita saksikan mengenai pemberian kerakyatan bukan bermula semalam. Dia bermula daripada tahun 81. Saksi utama ialah Saudara Hasnar Ibrahim. Saudara Hasnar Ibrahim pada ketika itu adalah ketua daerah di Sandakan. Beliau telah dipertugaskan untuk memberi IC daftar melalui borang HNR 3. Setelah isi borang itu hantar kepada ketua daerah, lepas itu hantar kepada Jabatan Pendaftaran Negara, kemudian diisikan dan diluluskan, diberi IC. Itu yang berlaku pada tahun 80-an. Sekarang ini bukan saja berlaku di Sabah, tetapi berlaku di seluruh negara. Ini adalah bertentangan dengan perlembagaan negara. Ini adalah penderhakaan Tun Dr. Mahathir dan Datuk Seri Najib, sehingga tercetusnya peristiwa berdarah di Lahadatul. Dengan wujudnya peristiwa berdarah di Lahadatul ini, beberapa perwira kita dari anggota PDRN dan rakyat biasa terkorban. Justru itu malam hari ini bagi pihak Angkatan Perubahan Sabah, kita merakamkan takziah kepada keluarga yang terkorban dan jasa mereka tetap dikenang. Jangan UMNO mengatakan bahwa kita ini mempermain-mainkan PDRN atau Angkatan Tentera kita, tetapi kesilapan pengurusan dalam kerajaan, kesilapan dasar kerajaan, maka terkorban orang kita dengan begitu menyedihkan. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, rakyat luar yang diberi kerakyatan sudah berada di dalam negeri kita 1,2 juta. Perkara ini dibangkit oleh Datuk Wilfred Bumburi di dalam parlemen. Tapi apa jawabannya yang dapat kita saksikan? Tan Sri Hamid Albar, bekas menteri, Datuk Nazri Aziz, masih menteri, menyatakan bahwa PTI tidak mendatangkan masalah di Sabah. Tetapi apa yang terjadi sekarang? Mereka hanya terasa begitu mahu menyelesaikan apabila polis yang terkorban, rakyat kita yang terkorban, datang daripada Semenanjung sendiri. Lihat, apabila ada Nur Jadhan Allahyarhamah dibunuh oleh PTI, mereka dalam UMNO tidak terbuka hati untuk melakukan satu dasar yang boleh memberhentikan penderhakaan ini. Sehingga Datuk Wilfred Bumburi yang berkali-kali menegaskan di parlemen supaya RCI dilakukan untuk membenteras dan mengetahui punca sebenar mengenai dengan pemberian IC kepada rakyat asing. Tetapi apabila RCI bermula, terbongkar lagi penderhakaan Dr. Mahathir seperti mana kita saksikan, kita dengar di Mahkamah Tinggi Kota Kinabalu, di mana Timbalan Pengarah Jabatan Pendaftaran Negeri
Sabah telah diarah oleh kepimpinan UMNO Tun Dr. Mahathir supaya memberi kerakyatan kepada Filipina dan lain-lain suku, supaya memperbanyakkan penghuni luar yang boleh mengakalkan kuasa UMNO. Itu yang kita saksi dalam arsip. Saya harap polis yang ada di sini ingat, saya harap SD yang ada di sini, saya harap polis yang ada di sini lihat perjanjian kamu, kontrak kamu dengan institusi kepolisian. Ikut perundangan, bukan sembarangan ikut arahan UMNO. Karena lihat saja apa yang berlaku terhadap pembunuhan Al-Tantuya. Apabila polis diarah membunuh, apa jadi? Sekarang dua polis yang hanya ikut arahan orang politik, bukan undang-undang yang dipegang, akhirnya dijatuh hukum sampai mati. Dan polis semua yang ada ini, yang hadir pada malam ini, beringatlah dengan tugasan dan bidang kuasa masing-masing. Jangan sembarangan ikut arahan. Saya sentuh perkara ini karena ada kejadian di Tuaran baru-baru ini, ada kejadian di Sulaman baru-baru ini, di mana seorang polis dalam bagian CID, nama dia Saudara Mail, pergi ke kawasan persendirian, turunkan signboard ataupun billboard ataupun banners yang dipasang oleh pemimpin Pakatan Rakyat. Dan billboard itu ada di dalam tanah sendiri, perkarangan rumah sendiri, dan polis itu berani merempuh dan menurunkan billboard itu dan memberi maklum kepada tuan punya Saudara Malik Kandu, mengatakan bahwa ini arahan UMNO. Ingat, polis ini sangat prestasi namanya. Dan kita peringatkan semua rakyat yang hadir agar jangan takut. Jangan takut. Kita akan perbetulkan keadaan ini melalui pendemokrasian rakyat, melalui pendemokrasian rakyat. Dan ingat, untuk dapat mengubah dasar ini tidak ada jalan lain. Dalam PRU 13, tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional, undi Pakatan Rakyat. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, selain daripada IC memberi kerakyatan ini bukan saja berlaku di Sabah, telah berlaku di Semenanjung. Apabila peristiwa berjalan di Lahadatu, kenyataan pimpinan UMNO Datuk Hishamuddin Tun Husin mengatakan bahwa keadaan adalah terkawal. Apa terkawal kalau berapa orang sudah terbunuh? Begitu juga dengan kenyataan mengatakan bahwa yang datang itu bukan pengganas. Tapi kalau bukan pengganas, kenapa sudah tembak orang kita? Tuan Dr. Mahathir juga menyatakan bahwa pengeluaran pengenalan itu bukan tanggung jawab dia. Itu karena rasa tamak dan kurang tanggung jawab pegawai kerajaan. Saya yakin dan percaya bahwa pegawai kerajaan tidak berani membuat kesilapan kalau bukan atas arahan orang besar. Jadi saya mohon kepada semua pegawai-pegawai kerajaan, perbetulkan keadaan ini dan bekerja sama dengan kita. Dalam PRU 13, pilihan utama tidak ada pilihan lain, tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional demi dasar yang sesuai. Saudara-saudara,
Polis dijadikan pekakas oleh AMNO. Mahkamah dialatkan oleh Mahathir untuk memenangkan AMNO. Jabatan pendaftaran negara digunakan oleh Dr. Mahathir memenangkan AMNO. SPR digunakan oleh Mahathir memenangkan AMNO. Sekiranya rakyat tidak menggunakan peluang ini dalam PRU 13, percayalah bahwa kita ini tidak dapat mengelak daripada kebanjiran pendatang asing dan tidak menjadi pelarian di tanah kita sendiri. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, di dalam PRU 13 yang tidak lama lagi kita memang meletakkan incumbent kita, Saudara Datu Wilfred Bumburi, sebagai calon kita dalam parlemen untuk mewakili kita di tuaran ini, untuk meneruskan perjuangannya di parlemen. Saya mohon yang turut hadir malam hari ini, sama ada yang dalam kemah atau di luar kemah ini, daftarlah jadi sukarelawan. Pastikan saudara-saudara dan saudari-saudari turut menyumbang penyelamatan kepada keadaan yang begitu genting ini. Karena PRU 13 ini adalah detik penentuan sama ada kita dapat menyelamatkan negeri ini, negara ini, ataupun sebaliknya. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, daftar dari sukarelawan supaya kekuatan kita mantap, jentera kita mantap. Dan kalau orang-orang asing diperalatkan oleh AMNO dalam pilihan raya akan datang, bersemua jentera sukarelawan, kalau dia keluar dan paksa mengundi, kita pukul dia dari luar. Karena mereka adalah hasil daripada penderhakaan perlembagaan. Itu yang saya ingin berkongsi pada saudara-saudara dan saudari-saudari Indonesia. Tapi tidak lengkap kalau kita tidak huraikan bagaimana kita menyelesaikan masalah. Orang Filipina datang pergi Sabah, kalau ikut dalam sejarah karena tuntutan lamanya, ada dalam sejarah, ada dalam blog, ada dalam Free Malaysia Today, Sabah Kini, dan berbagai lagi blog yang mereka ini mau tuntut Sabah. Untuk makluman saudara-saudara, semasa kita membentuk negara Malaysia, telah kita lakukan referendum bahwa kita telah memilih untuk berada di dalam Malaysia, dan kita telah bentuk negara ini, negara Malaysia. Kuala Lumpur, Sabah, Sarawak mesti sama rata. Maka di dalam agenda Pakatan Rakyat mengambil alih pemerintahan, pertama ialah mengembalikan hak otonomi negeri Sabah apabila ambil alih pemerintahan. Apa otonomi? Otonomi Sabah antaranya ialah kita menggunakan kepakaran rakyat Sabah dan dibantu dan bekerja sama dengan kerajaan persekutuan memulihkan keadaan agar rakyat di Sabah ini bukan daripada negeri yang miskin. Negara Sabah ini kaya, tetapi kita ditafsir sebagai negeri yang termiskin. Justru itu beberapa langkah perlu dipulihkan apabila mengambil alih Putrajaya. Pertama, Pakatan Rakyat telah menjanjikan bahwa mengembalikan otonomi Sabah adalah perlu, dan untuk itu saya mohon kepada semua rakyat, pengundi-pengundi yang sahih, agar memuktamadkan pilihan dalam PRU 13 ini. Pilihan kita tidak lain tidak bukan tumbal UMNO, undi Pakatan Rakyat. Kedua, jangan lupa bahwa kita merdeka. Kita ini merdeka, tapi kemerdekaan kita setengah masa. Mengapa? Tahukah kita bahwa kerajaan negeri masih lagi membayar 5.000 ringgit kepada kerajaan Filipina, kepada waris Sultan Sulu.
Anggap PRU 13 ini sebagai satu referendum. Kita pastikan kemenangan Pakatan Rakyat. Apabila sudah habis pilihan raya, kita memerintah, kita menang, bawa perkara ini dalam Dewan Undangan Negeri, bawa ke Parlemen, kita berhentikan pembayaran ini kepada warga asing. Berhentikan pembayaran. Apa yang saya cakap ini ada di dalam buku Jingga. Apa yang saya cakap ini juga diutara oleh Profesor Emeritus Ranjit Singh, mengatakan the only way to drop the claim. Dia bilang hentikan pembayaran UFI itu kepada Sultan Sulu. Dan perkara ini tidak ada pilihan. Kita hanya boleh lakukan ini apabila kita ambil alih Putrajaya. Justru itu kita mesti tumbangkan UMNO dan Barisan Nasional dalam PRU 13, undi Pakatan Rakyat. Saudara-saudari dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, apalagi yang kita akan mulakan, perkenalkan sebagai juada politik, agenda politik apabila mengambil alih Putrajaya. Pertama, minyak itu mungkin Datuk Seri akan ulas nanti. Tapi antara lain, bonionisasi semua jabatan-jabatan di Sabah ini, baik state ataupun persekutuan, wajar diketuai oleh anak Sabah sendiri setelah kita ambil. Lihat sekarang ini, dalam buku kuning yang telah dipersetujui Anwar, yang telah dikemukakan oleh Datuk Seri Panglima Wilfred Bumburi. Tahukah kita bahwa pengimportan beras, semua di sini kenal dengan sawah padi. Semua kita ini makan beras. Dan pengimportan padi ini dibuat oleh satu orang saja, diberi kuasa pada Said Al-Bukhari. Dia yang pengimport tunggal. Dasar monopoli ini kita akan berhentikan. Dan dalam buku kuning itu yang dipersetujui Anwar, bahwa Datuk Seri Panglima mengatakan bila ambil alih perintah kita wujud lembaga padi Sabah itu semua. Saudara-saudara dan saudari-saudari yang dihormati sekalian, itu antara lain. Banyak lagi perkara besar yang perlu kita ketengahkan. Antara lain dia pungutan cukai atau tax di dalam negeri Sabah ini 22 bilion satu tahun. Tax, kau minum kopi pun ada beli tax, beli gula pun ada tax, beli rokok pun ada tax, beli 10.3 pun ada tax, cuci rambut pun ada tax. Tapi tax ini kalau dipungut itu yang kecil-kecil. Tax lagi yang lain, pelabuhan, tanah, dan berbagai jenis cukai. Semuanya berjumlah 22 bilion satu tahun. Tetapi Sabah tidak ada bahagia. Tetapi dalam perjanjian Malaysia dulu, dalam 20 perkara, ada menyatakan dalam artikel 11 C mengatakan bahwa wajar pungutan teks itu dibagi di antara negeri dan persekutuan. Justru itu, dengan adanya otonomi yang diperakui oleh Pakatan Rakyat dikembali kepada Sabah, kita akan simak perkara ini setelah kita ambil alih pemerintahan dan tubuh kerajaan baru, kerajaan Pakatan Rakyat. Tuan-tuan dan puan-puan yang dihormati sekalian, di dalam keadaan sekarang ini, apabila peristiwa di Lahadaku, peristiwa berdarah di Lahadaku, ini semua sandiwara UMNO. Mula-mula sekarang ini, mengapa itu terjadi? Di dalam suara keadilan, tanggal 15 Mac, ada menyata di muka depan bahwa Najib telah berjanji dengan waris Sultan Sulu tanah. Maka itu mereka menuntut supaya perkara ini diberi kepada mereka. Sekarang ini Najib tidak ada jawaban langsung. Kita bawa dalam meja bulat di parlemen, dicadangkan oleh beberapa ahli parlemen.